Witajcie moi roztomili. Jak będziecie to słuchać, jak będzie premiera, to ungefähr wtedy im czas się wyda do wywiad, co to jest śląskość dla mnie w moim prywatnym znaczeniu. No, ale powiem wam tak, zacytuję, naprzód po polsku: jestem dumny, iż mogę nazywać się Ślązakiem. Po niemiecku: Ich bin stolz, ein Schlesier zu sein. No i po naszemu: mów zocy, co mogę mianować się Ślązakiem. Powiadali to Gerhard Johann Robert Hauptmann, duma Ślązaków i ikona literatury niemieckiej. Ja, literatury niemieckiej, ale on padł, że Ślązok. A wiecie, kiedy to padło? Padło to wtedy, kiedy Adolf Hitler wprowadzał zasadę ein Reich, ein Volk, ein Führer. Ta sama zasada dalej jakby pokutuje w Polsce. Jedna partia, jeden szef, jeden naród. Co prawda nie jest to ofyn, ale tak po cichu tak to wygląda. Powiem wam tak, wnet skończy się spis powszechny. Jakbyście się jeszcze nie spisali jako Ślązoki, Szlejzery, Ślązacy, to zróbcie to. Tym bardziej, że idzie powiedzieć, jest Niemiec Ślązok, to jest Polak Ślązak, jest Ślązok, tak jo, jest ino Ślązok. A powiemy po jakiemu. Bo ani Poloki, ani Niemcy nie mieli mierzoce. Tak richtig, to zawsze my byli ten gorszy sort. Nie? Jako Kanonenfutter to my się nadawali fest. O tak mój opa, jak i mój fater za Adolfa musieli iść do wojska. No normalnie, byli obywatelami, to szli. Ale jak się już ja pojechał do Niemiec, jak już było trochę szpejt, to się krzywili na to, że tak chciało stać. Jak ja widział, jak się krzywią te beamtry, bo ludzie tam są wspaniali. Niemcy, te na Szwabii no są gute Leute. Ale w amtach miło brzydli. Spakował, jak się przyjechał nazw do Heimatu. I dobrze zrobił, bo teraz przynajmniej wiem, co to jest Heimat. Nie? Wiem. I czuję go. Mam go we głowie, w sercu i w swojej robocie. Bez to pamiętajcie, spiszcie się jako Ślązoki, Szlejzery czy Ślązacy. Te drugie mogę cię dodać, ale co by wiedzieli jedni i drudzy, że na Śląsku jeszcze Ślązoki mieszkają, że nie umarli całkiem i że Śląsk jako Heimat jeszcze nie zginął. I przestańcie przezywać na tych, co nie chcą być Polakami. Przestańcie na tych przezywać, co nie chcą się czuć Niemcami, bo ja na żadnych z nich nie pluję. Wszyscy są moimi braćmi. Może nie rodzonymi, a ciotecznymi, jak to gadają Poloki, ale to są Ślązoki. I ja ich szanuję. Więc bez to zróbcie tak, co by wyście też szanowali. I nie pluli na Facebooku jeden na drugiego, że ten ma paszport oddać, bo jak się nie chce spisać jako Niemiec, jako Ślązok. A to Ślązok już nie może być Niemcem? Niemieckim obywatelem, bo to Ślązok już nie może być obywatelem polskim? Czy czeskim? Bo tak richtig to nasz Vaterland to nie Niemcy, to Czechy. W niemieckim herbie nie ma naszego Adlera, ale w czeskim jest. Bez to weźcie się na wstrzymanie
i zróbcie coś do Heimatu. Spiszcie się, jak żeście tego jeszcze nie zrobili, bo już niewiele czasu zostało. No to do już zaś z Pomboczkiem.